Мин Өфө радиоэлектроника телекоммуникация һәм хәүефһеҙлек колледжының студенты, 2 курс студенты Мөхәммәтйәнов Фәнур. Зәйнәп Биишева шиғыры. Моң шишмәһе һандуғастай, йырсыла һин, һығылма билтау сыбыҡтай нәфис тә һин, аллы-гөллө гөл сәскәләй наҙлы ла һин, эй илһамлы, хөрмәтле башҡорт теле. Күгәреп ятҡан уралыңдай, бай йомарт һин, серле ҡамыш ҡурайыңдай, ҡарт олпат һин, күпте күргән сәсәнеңдә йор зирәк һин, эй һөйөклө, эй ҡәҙерле башҡорт теле. Диңгеҙҙәргә тиңләмәйем, тәрәнһең һин, айға көнгә тиңләмәйем, гүзәлһең һин, ҡаяларға тиңләмәйем, матурһың һин, эй хикмәтле, мәрхәмәтле башҡорт теле.